Jadi dari Type C menuju ke AUX. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Maududi. Oke, jadi kali ini aku mau unboxing ya. Jadi ini aku baru aja beli lavalier microphone Boya BY-M1. Jadi kalian nanti mau kita tes ya seperti apa, bisa atau enggak. Terus ini juga. Jadi handphoneku ini kan Huawei Nova 5T ya, itu nggak ada colokannya untuk microphone. Jadi ini aku juga kemarin habis beli konektor. Jadi dari Type C menuju ke AUX atau AUX. Oke, langsung aja kita unboxing ya. Oke guys, kali ini kita coba ya, kita tes, kita ulangi kata-kata yang tadi, opening tadi ya, kita coba. Ntar kita bandingkan. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Maududi. Oke, jadi kali ini aku mau unboxing ya. Jadi ini aku baru aja beli lavalier microphone Boya BY-M1. Jadi kalian nanti mau kita tes ya seperti apa, bisa atau enggak. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Maududi. Oke, jadi kali ini aku mau unboxing ya. Jadi kemarin aku beli lavalier microphone Boya BY-M1. Nah ini jadi ini udah kita unboxing ya. Oke, jadi seperti apa? Kalau yang jelas itu emang pastinya suaranya lebih keras ya. Soalnya kan emang ini mikrofonnya ada di deket. Kalau yang tadi kan mikrofonnya di handphone dan jaraknya lumayan jauh. Oke, ntar kita coba untuk suara yang di deket sama handphone dan juga di dekat mikrofon seperti apa, apakah beda jauh. Oke. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Maududi. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Maududi. Oke, seperti apa? Oke, jadi kali ini kita coba tes untuk closingnya ya. Jadi ntar kita closing pakai mikrofon bawaan handphone dan juga pakai lavalier Boya ini. Oke guys, sekian video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe channel Maududi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, sekian video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe channel Maududi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.